Kuyaphithizela bethunani on social media. A lot is going on surrounding isithembu sikaMpumelelo Mseleku. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Kule video ke sizawuthetha ngoTirelo. uTirelo ke esimazi okanye ebesimbone engagwa nguMpumelelo on the last episode yezingane zesithembu. Sabe ke kwapha kwizingane zesithembu besibonile uAmahle naye eyocelwa kowabo. Jiki ngoku sisandobona ke enye intombazana evela ke engathi i-girlfriend kaMpumelelo and ingathi indwebile. So ke kukhona i-live ke apha eyenziwa nguTirelo on TikTok ethetha ke ngezinto ebuzwa imibuzo ngabantu ephendula abantu ke bembuza nangoMpumelelo uba ebeyazi yonke lento kungoMpumelelo kwapha ekuqaleni mhlambi ibizawuthini bezawuvuma ba athandane naye bembuza noba ifamily yakhe yona ithini ngesisithembu sakhe noMpumelelo. So ke uTirelo uzawuphendula yonke lento leyo. How does your family feel about the whole step vibe? They are not feel, they are worried. People bes. Nah, Linje. How do you feel when he called you a lion? I was shocked. Side chicks, how? The last time I checked, side chicken Nelly Namos, really. You and Bums are soulmates, trust me. I used to think that when I was delusional, when I was drunk in love. Now I don't believe what is soulmate thing. Soulmate thing. If you had the opportunity, would you still fall in love with him knowing what you know now? No. No. Sazi wena thina Tiri ningaza laphi mina manje amaxoki. Ngenxa yoba ke kuvakala uba uMpumelelo unamantombazana ekuthiwa ngoFortunate allegedly, uTirelo ke uthe xa ebuzwa ngento ze-side chicks wathi hayibo ugqibela kwam kaloku ibindim nje ebenimbiza i-side chick kuba nibona kulotyolwe uAmahle ningekaboni kusenzeka nto kwelam icala. So ke akayiphendula loo nto leyo kanye izinto ezinjalo. Uyasichazela ke njengoba nimvile nanuTirelo uba ifamily yakhe i-worried and ke wayetshilo nakwishow uba ifamily yakhe ayiboni kakuhle yonke loo nto leyo nalento ke yoba uMpumelelo ebekhe wangathi uyasokolisa ukondla umntana. I think ngenye yezinto mhlambe eyenza noba ifamily kaTirelo ungaqini umnqwazi wayo when it comes to uMpumelelo. Hey, khona yobubhubesi ke sana uthi wayeshocked xa siva ba ubizwa ibhubesi. Kaloku uMpumelelo ngoku wadibana noAmahle. uAmahle niyambona uba unjani, usoft spoken, niyambona manje uba iora yakhe injani. So ke uTirelo ngoku uzawubonakala ngathi ulibhubesi kuba yena ke enala character yakhe istrongo, loud and all of that. So ke sana izinto zakhawuleza zamtshintshela kwacaba ngoku ulibhubesi. Nimvile ke bethuna noTirelo ethetha nangento yo-soulmate uba wayecinga uba uMpumelelo yi-soulmate yakhe, but ngoku uyabona uba njani kaloku sana i-soulmate ene-soulmates zayo nayo. So wayekholelwa loo nto leyo ngokuya wayesadakwe luthando delusional. Wandikhumbuza utatazala wakhe esithi amakhosikazi akhe delusional. So into enesithembu phakathi iba nobu-delusional. It's either sizakwenza uba ube delusional okanye wena vele funeka ube delusional ngoba ungene kuso mhlawumbi andiyazi. But anyways, enkosi kakhulu ngothi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.